Just amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe inshuti bakunzi ba Eagle Stamina TV. Uyu munsi rero tukaba tugiye kunyarukira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Inzego z'ubutasi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika zashyize Ukraine mu majwi ku rupfu rw'umwana w'inshuti ya Perezida Vladimir Putin. Ikaze. Uyu mukobwa wa Alexandra Dugin ufatwa nk'umucurabwenge mu butegetsi bwa Moscow yiciwe hafi y'umurwa mukuru Moscow muri Kanama uyu mwaka nyuma y'uko imodoka yaratwaye iturikanwe n'igisasu. Hari raporo y'inzego z'ubutasi bwa Amerika yabunwe na New York Times igaragaza ko icyo gitero cyategetswe na bamwe mu bayobozi bakuru mu butegetsi bwa Ukraine imaze amezi 7 ihanganye mu ntambara n'Uburusiya. Iyo raporo ntabwo igaragaza umuyobozi bwite wa Ukraine waba yaratanze uruhushya rwo kwica uwo mukobwa cyangwa se niba Perezida Volodymyr Zerensky yarabisinyiye. Dugina w'imyaka 29 yari umusesenguzi kuri televiziyo yo mu Burusiya. Akimara gupfa ubutegetsi bw'Uburusiya bwashyize mu majwi inzego z'ubutasi za Ukraine nubwo zo zabihakanye zivuye inyuma. Dugina se wa Dugina n'umwe mu Barusiya bashyigikiye byimazeyo intambara icyo gihugu cyashoje kuri Ukraine. Bivuga ko ari we wagombaga kwicwa akarokorwa nuko yaguranye n'umukobwa we imodoka mbere gato yuko igisasu kiturikana. Uburusiya nta gikorwa cyo kwihorera burakora. Icyakora Amerika ifite impungenge ko bishobora gutuma icyo gihugu gitegura ibindi bitero byo kwihorera ku bayobozi bakuru ba Ukraine. Inzego z'ubutasi z'Uburusiya zivuga ko hari umugore ufite inkomoko muri Ukraine wakodeshaga mu nyubako imwe na Dugina, ndetse bakemeza ko ari we wateguye icyo gitero kuko nyuma yiturika uwo mugore yahise aburirwa irengero.